Pranu energèticu regionali. Cun su Pranu energèticu regionali adotau de sa Giunta Pigliaru, is bessidas de anidride carbònica s'ant a redusi de su cincuanta po centu. Intentu est su de furriai a mìnimu is efetus de is gasus chi ponint in perìgulu su clima e custu intre su duamilla e trinta. Po fai custu, si ligit in s'annotu de sa Regioni, at a tocai a fai lompi a su mancu sescentu milionis de metru cubus de metanu in Sardìnnia, a ndi bogai arretzas intelligentis, a donai atùliu a su sistema e a arredusi su gastu de energia elètrica, teòrica e a sa assotziada a is trasportus. Sa delìbera immoi at a andai a s'avaloru de sa Cumissioni Ambienti. Su pranu dd'at presentau su presidenti Frantziscu Pigliaru, paris a is assessoras a s'Indùstria e a s'Ambienti, Maria Grazia Piras e Donatedda Spanu. Centucincuanta milionis de eurus funt giai a disponimentu cumenti mesuras po duamilla e catòdixi duamilla e binti po s'atùliu energèticu, àterus tantu funt in patrimòniu crescimentu e aunida e un'àteru miliardu est prontu po su metanu. In su pranu funt tentas in consideru unas cantu fainas de primori, cumenti a sa collocada de colunnas po carrigai veturas elètricas in sa bia statali centutrintunu, sa sperimentada de arretzas intelligentis in Berchidda, in Benetutti e in un'ìsula minori, s'atùliu energèticu in edifìtzius pùblicus, in is impresas e in ufìtzius privaus. Luegus ddoi at s'atùliu a su sistema ìdricu integrau e po acabai s'òbrigu de produsi de sei a su mancu su cincuanta po centu de s'energia arrennovàbili cun unu imprantu de autoprodùsida. Chi non ndi bogaus ainas immoi s'at a costai a pustis de prus meda, at ispricau su presidenti de sa Regioni Pigliaru, bistu chi in Europa funt pensendi de amanniai sa tassa asuba 'e su craboni, fatu chi aiat a furriai prus profetosu a produsi ollu combustìbili e duncas a serrai is tzentralis sardas. Metanu in Sardigna. A intru de su Patu po sa Sardigna ddoi at una parti de importu chi pertocat sa chistioni energètica e sa lòmpida de su metanu in s'ìsula. Seus pedendi a su Guvernu chi si pighit s'aficu a definni cumenti si depit s'intentu e a pustis eus a lompi a s'aina, at nau su presidenti de sa Regioni Frantziscu Pigliaru in presentada de su pranu energèticu regionali adotau de sa Giunta. Sa Sardigna tenit deretu a sa disponibilidadi de metanu sena s'arrisgu acapiau a sa frùnnida e a su matessi prètziu de is àteras regionis italianas collegadas a sa retza natzionali. Po su chi pertocat is maneras po s'arrefornì de gasu naturali, in campu ddoi at duas ipòtesis, unu tubu bàsciu su mari finas a continenti, opuru unu depòsitu costerus. S'idea de su tubu no s'agradat meda e mancu su gasu naturali lìchidu, at pretzisau Pigliaru, seus oghiendi cun incuru mannu sa chistioni e pedendi s'asseguru po parti de su Guvernu e de Palàtziu Chigi chi est interessau a custu articuleddu contras a is possìbilis mudòngius de prètziu. Nosu creeus chi depat essi assegurau su mercau lìberu e sa spartzinada omogènea in totu s'ìsula. At a essi netzessària duncas sa dorsali interna. Po immoi, de una primu anàlisi po parti de su Mise, parit chi po ndi lompi su tubu serbint cuatr'annus. S'ipòtesi est sempri mellus de candu femus abetendi su Galsi, at aciuntu Pigliaru arreferendisì a su sciarrocu de su metanudutu Algeria-Itàlia. Assessorau Istrutzioni bandu progetu iscola. S'Assessorau regionali a sa Pùblica Istrutzioni at postu a disponimentu is informus e s'abisu po scioberai is professionistas de impreai in is fainas de is progetus, psicòlogus, mediadoris culturalis e pedagogistas. Arregordaus chi su progetu tenit s'intentu de ndi pesai is livellus de aprendimentu de is istudiantis de sa scola sarda e de scabulli su protzessu de abbandonu scolanu gràtzias a is fainas postas in atu in manera integrada. Presentada Ditzionàriu Sardu in su Sulcis. Sàbudu sesi de friàrgiu in sa Biblioteca Comunali de Santu Antiogu in Pratza de Gasperi ddoi at a essi sa presentada de su Ditzionàriu de sa limba e de sa cultura sarda de Mario Puddu, imprentau de sa Condaghes Editore. S'acontèssida dd'at cuncordada s'Assessorau a sa Cultura de su Comunu de Santu Antiogu paris a su Sistema Bibliotecàriu Intraurbanu de su Sulcis.